Reka ndabaramutse ndabifurize umunsi mwiza ndetse n'abari ku meza reka ndabifurize ati bon appétit bon appétit ibifungurwa bize kubagwa neza cyane bize kubamerera neza cyane ni Bruce Melody itahi wacu bimeze gute namwe makuru novuga yuko ariko aramuvugwa ko na cyane cyane ko yaraje mu gisagara ca Bujumbura canye i Burundi aje gukora shows ibiri isho yobaye igenekerezo rya kabiri ikabera kuri Zion Beach isho yobaye igenekerezo rya gatatu yobereye hehe kuri Mess des Officiers muca muhabona ahantu heza cyane ndetse na Kigingi yakoreye show bimeze gute rero amwe makuru na commentaires zitandukanye ziko ziravugwa bivanye n'ibibazo biriko birashikira Bruce Melody ugufungwa kwa Bruce Melody tumaze kubona abaririmbyi benshi batandukanye bafungwa nta misi heze uwo bita Kiss Daniel kuva muri Nigeria afungiwe mu gihugu cya Tanzania bivanye nuko wateguye show atamubonye Kiss Daniel nkuko yaravyifuza haza kuba amahane Kiss Daniel araza gufungwa nta misi heze uwo bita Yemi Alade muri Canada nawe bimushikira agafatwa nk'umuririmbyi na wene na Harmonize muri Kenya mu gihugu cya Kenya yarigeze gufungwa bivanye n'akazi yaragiye gukorayo bura ko ivyabaye bimaze gushikira abaririmbyi benshi batandukanye na cyane ko akazi baba gakora nk'umwuga kandi business abari business Muno mwanya tuko turavugana mvuye muri page ahafungiwe Bruce Melody itahi wacu ndetse kuri no mwanya tuvugana ntarashobora gusohoka kuri no mwanya tuvugana ntarashobora kuvuga ashore kuriha ivyo asabwa kugira ashobore kurekurwa cyangwa gutezurirwa uti rero bimeze gute tuse numwe mu bantu novuga yuko bakunda gutegura show zitandukanye no mu gisagara ca Bujumbura n'umuntu afisa kanoti kiwe akagashira muri business kugira business yiwe ishore kugenda neza cyane aho haheze umwaka n'inusu urenga gatoyi Bruce Melody atume mu gisagara ca Bujumbura kugira kuririmba hajya kuri Jardin Public muravyibuka nk'abakunzi ba Star TV cyangwa abantu muko muradukurikirana Bruce Melody amaze gutumirwa mu gisagara ca Bujumbura ntiyashoboye kuza bivanye nuko hari COVID-19 ariko akanoti yari yamaze kugahabwa akanoti gashika ni miliyoni 30 z'amarundi n'ibihumbi 2 by'amadolari hejuru ayo namahera novuga yuko Bruce Melody yari yahawe na cyane ko ubwa mbere Bruce Melody yarafise management y'ubwa mbere ubungu bafise iyindi management nuko nguko Bruce Melody amaze gushika mu gisagara ca Bujumbura nyene izo note ari we Toussaint ararondera abajejwe umutekano arabatura ikibazo ciwe ati hari umuntu amfitiye akanoti kandi mu gihe hari icemeza kirashobora gutuma wowe ufatwa mu gihe uba wagirizwa ikintu kanaka business murabizi yuko music ari business abazana inoti muri business baba bashaka kanoti baba bashaka kwinjiza inoti umuntu akora business avuga ati ndiko ndakora business kugira nshore kwinjiza amahera ku ruhande rw'iwanje tuse rero akaba ari we yari yahamagaye Bruce Melody barandikirana muri ico gihe cyose Bruce Melody atari bwagarukiye mu gihugu cy'u Burundi baravugana uko amahera yiwe yose ubigwa gushika naho uwo Tuse arabrokwa ndetse n'abari basanzwe bari bashigikiye canke no vuga bakurikirana ibikorwa vya Bruce Melody ndetse na Bruce Melody nawe nubwiwe itahi wacu no vuga yuko bamaze kumubroka tusaravuga ati none bigende gute sindi bushikari yagira nshobore kubishuza amafaranga yiwanje nuko rero amaze ko na Bruce Melody amaze kuza mu gisagara ca Bujumbura avuga ati nkonda muboneye twebwe no vuga yuko nta ruhara tubifise mu kiretse uwo muntu bavuganye business ni business kuko murazi ko music ari business gushikuno munsi rero izo miliyoni 30 nizirariwa ndetse n'ivyo bihumbi 2 by'amadolari byo hejuru apari izo miliyoni 30 nayo ne ntarariwa muri no mwanya rero bisigura yuko Bruce Melody ntari degemvya bivanye nuko kanoti katarashobora kuriwa akanoti karatanzwe nkuko dukora business munashiramo inoti muri business kugira ibikorwa bigende neza cyane umwumvikano hagati yabo babiri nturashobora kuboneka kugira Bruce Melody ashobora gutezurirwa isho itariki 2 na show itariki 3 ntituramenya neza ko idashobora kuba bivanye nuko atarari kugwa ndetse na conference de presse yari yateguye amamenyesha makuru abanditsi n'abamenyesha makuru hani wacu mu gisagara ca Bujumbura canke i Burundi niyigeze biba bivanye nuko Bruce Melody atari bwaboneke kuko twagiye kuva muri dutashe tubonye yuko conference de presse taza kuba igihe cy'isaha 4 zirenga igihe cy'isaha 4 n'inusu zirenga no twavuze ati reka dufate decision dushobore gutaha tuze gukora conference bukeye isaha 4 ariko isaha 4 bukeye tugeze dukora conference kubera ko nubundi Bruce Melody ivyiwe na Toussaint n'umurundi
asanzwe ari we arongoye Gera Plaza canke ari we nyene Gera Plaza, asanzwe ategura amashow hano mu gisagara ca Bujumbura atandukanye, ndetse agashiramwo akanoti kiwe. Ni muri bamwe bafise akanoti bavuga ati reka zino noti ndazishira muri business iyi ngiyi. Nibaze yuko iyo wakoranye business no muntu atayishikikanye canke atashitse ku gikorwa uba wifuza gushikako, uravuga ati bro business yanjye ntiyagenze neza, bigenda uko nguku mukicara mukayaga. Muri ico gihe rero Tuse nta bundi buryo yakoresheje atari guhamagara abajeje umutekano, arabereka epreve zose kugira bashobore kugira amatohoza kuri ivyo bintu. Muri uno mwanya rero turarindiye uko ibintu bishobora kugenda, tubandanya tubazanira amakuru atandukanye, dushobore kumenya byinshi bitandukanye, ndetse zimwe muri commentaire z'abanyarwanda. Mu Rwanda turakunda industry yaho cyane, ndetse turanayikunda ndetse cyane, kandi musanga mubizi ibiri hagati ya Bruce Melody na Tuse. Nibaza ko ari vyabo bunyene kumenya, kuko urumva ko business bayikoranye hagati yabo, nta wundi muntu yarazi business yayo, ndetse n'amahera bari bumvikanye ko, nibaze ko ata muntu yarazi amahera bari bumvikanye ko kugira iyo show ishore kuba. Bisigura yuko ni kubirekera bajya nyene bumvikanye hagati yabo kugira bakore iyo show, mu nyuma ntibaza kumvikana bivanye nuko show itabaye, kugira akanoti gasubizwe, kuko murazi ko muri show aratangwa amahera ya avance kugira umuririmbyi azi avuga ati je narose avance. Kuko avance nibaza yuko si muri show gusa, mu bintu byose harabaho ikintu bita avance. Niguze ikintu urahari gihe bisaba yuko utanga avance, ugasanga ayasigaruka ukazuyari mu nyuma bivanye nuko wanonsa amahera make yo kugura ico kintu, ariko kugira umwereke nyene cyo ko ico kintu gikeneye ugatanga avance, kugira ajya amahera asigaye uzuyatanga uvuga ati naratanze inoti nyinshi ari ya avance, bisaba yuko ntanga yandi kugira nshobore kwitaba muri iyo show. Uko biri kose reka rero tubwire abarundi bari barindiranye igishika kidasanzwe Bruce Melody, babandanye kwihangana. Bruce Melody turamukunda, ibikorwa byo bikora neza cyane, n'abanyarwanda ndetse ndazi muramukunda. Bruce Melody abikora neza cyane, ndetse afise n'indirimbo nyinshi, kandi izina giwe yararikoreye. Reka tuvuga ati wait and see, kandi ntimubabare cyangwa muvuga ati ngo Bruce Melody ngo arasarishije ngo arafunzwe biki n'ibiki. Abaririmbyi byama byabashikiye, nakubwiye Harmonize umuririmbyi akomeye cyane gose, kandi ndetse afise n'izina riruce rya Bruce Melody, ba Yemi Alade abo bose, ba Kiss Daniel abo bose, ba Chris Brown bose biramaze kubashikira. Ni ibintu bisangwe, n'ibintu bishika, kuko sabaririmbyi gusa natwebwe dusangwe dukora ubundi buzi butandukanye, naho bitamenywa n'abantu bose, biratuba ko nyene ivyo bintu bigashika, n'ibintu biba bisanzwe. Mwihanganira abantu mwese mubandanya gukurikirana ino nkuru, muri ko mura posting bitandukanye, abantu bababaye, abari barindiranye igishika Bruce Melody mu gisagara ca Bujumbura. Ndazi ari benshi bababaye, abakunzi biwe, ndetse ari n'amasiti menshi cyane ariko arasirikira abasitari batandukanye b'abarundi. Big Farious abwira Bruce Melody wihangane, ba Bifeso Ndofro n'abandi batandukanye bose bagize ico bavuga ati ibintu byari kugenda uko nguko. Ba Kidumu Kibido Kibuganizo abo bose bagiye baragira amapost atandukanye, n'abaririmbyi bo mu Rwanda bamwe tugiye turabona amapost yabo atandukanye. So uko biri kose inkoto za turayikurikirana ku mwanya kumwe kugira dushobore kwazana amakuru ameze neza cyane, kugira dushobore kubashikiriza ibiriko biraba, uko biriko biragenda, kugira mbone byinshi bitandukanye. Bamwe bakavuga ati bega show izoba, gushika kuri no mwanya turamenya ko show itazoba nuko izoba, ariko nimba zizoba muzobimenyeshwa ngaha kuri Star TV. Ndazi tubandanya kubakurikiranira inkuru hagufi na hagufi, ndetse n'umunyamakuru wanyu Yago, nibaze yuko nawe azobaha inkuru nziza imeze neza cyane, kuko Yago numwe mu bamenyesha makuru novuga yuko bakomeye hangaho mu gihugu cy'u Rwanda. Nawe ne ari hano mu gisagara ca Bujumbura, ndetse aho nabonye n'umukameramani kazi wiwe nawe ne ari hano. Uko biri kose reka tuvuga ati wait and see. Ino nkuru ndazi maze gushikira benshi cyane, ndazi ino nkuru izi benshi cyane, ndetse ku isi yose. Bruce Melody gushaka kuri no mwanya tuko turavugana narava muri page, gisigaye nuko bashobora kuvugana na nyina akanoti ni kamara kuyihwa. Bruce Melody araza kuva hehe? Araza kuva aho muri page, hama ibikorwa bibandanye. Natwego bamenyesha makuru turarinde yuko bashobora kudamagara muri conference de presse mu gihe ibikorwa bizaba byatunganijwe neza, hazoba habaye kuyaga hagati yawe ndetse na Toussaint asanzwe atwara Gera Plaza. Ibintu bizaba byagiye mu buryo nibaza ko byose zica bigenda neza na concert, kuko concert bari basanga bafise uruhusha go gukora concert hano. Byose byari bimeze neza cyane, kuko na management yose yari ngaha, staff yiwe yari ngaha, byose bakeni bose twarababonye ngaha. Byose tubona ko byari bimeze neza, kiretse ico kibazo cyayo amafaranga amaze gutangwa. Nibaza ko show
izobandanya nkuko yari yateguwe kandi ibintu bizogenda neza cyane. Imana ibahezagire bakunzi ba Star TV mwese mwariko muradukurikirana ya Star TV juste kubamenyesha ko nariko ndaronka ama message menshi aba mu gihugu cy'u Rwanda bambaza ati Starboy bimeze gute, Bruce Melody ntaravayo, ariko ntaravayo bisaba kuvayo ko ako kanoti gashobora kurihwa hama aveyo hama show igirene ibandanye tubandanye kuryoherwa kuko nako turamwiteguriye uwo munezero nako turawushaka abarundo munezero nako tubatukeneye turabantu dukunda kunezerwa cyane ntitubishire rero mu bindi bintu tunezerwe nkuko twifuza umunezero twese. Imana ibahezagire bakunzi ba Star TV ari The Energy, Starboy, Mr. Meat, Mr. Kimararungu, Mr. Love in Town, Star TV televiziyo mukunda cyane. Imana ibahezagire cyane. Bye bye, ciao ciao.